Iyaloo, tete nandi ku popife omufimanekwa. Ame ndi ku halela okupwilikina nawa koshitukulwa shetu oshitivali okudja mokambo oko Ondjodi ya xuulila mepunyapunya. Onde lineekela oshikando shinya sha dja ko omufimanekwa wange owa uda ngoo nghene omumati nee ta denge ina oixwa komesho ndishi. Natu ye noshitukulwa shetu oshitivali. Ekondombolo eshi la mana okudengela ookaume kalo, ngaha nalo ola fikama nokuli ndele tali ke lidenga mokatale manga. Nokonima okwa djala nokuya monduda yokukala omutumba omo ngaho a hanga ina e lipyakidila nokutala eenghundana daye koladio yomudidimbe. Tuulikefo eshi a mona okamona ka djala ngaha okwe ka pula ta ti, Mumati wange wa djala ngoo oto di mo hano? Koima kwa toka nale. Penondje ta nyamukula ina ta ti, Heeno meme, onda hala okupita mo divadiva. Onda hala tu ka ninge oshinima shimwe ngoo ngaa shetu shi na sha nomedjula womupolongata. Ngaashi ngaho nde ku lombwela kutya mo, mo, omambo paife okwa ninga madjuu, ashike unene ngoo oshilongwa eshi shomedjula, hano otashi pumbwa ovanhu tave lipukulula lela. Sho osho nee paife nda hala ashike okuya kukamatyona umwe ngaha weume lange, ou a fa e li xwepo musho, ye nomongulu yetu oye ashike e li mo e shi finde. To hala u tye oku dule nomulongi nokuli. Meme, paife onda hala ashike u kwafele nge oshapi yotuwa, ame ndi ye ko divadiva kuye. Ngeenge inatu mana diva mutu handi ka nangala ashike, ame handi uya ngoo mongula shaashi oshi na kutumwa nena komalungula shaashi efiku laxuuninwa loku shi yandja onena. Oh, nokuli mboli onda dimbwa mo eembapila dimwe tu na oku ke di longifa monduda, handi uya mangha ndi ke di tale mo. Omumati osho a denga ina oixwa komesho ngaho nokushuna monduda yaye ndele ta di mo neembapila nopena, hano opo ngaho a monike kutya shili ote ke lihonga. Ina kwa ina okwa hangwa nale oshapi ei longekida ndele te i pe omona ta ti, Hewa shiveli, Ondi wete kutya mutu oshilongwa osho oshi na okukala shidjuu lela shili. Ashike diinina omambo oye shiveli shange, kapu na shikukutu shihaxulu. Tambula osapi ei, ove to tambula natango omafele aa avali u ka wede mo omahooli. Ashike ko nee inandi ku pa tuu ei ndi ka ude u li keenhele dimwe. Ou dengela nge ngeenge wa mono kutya ito ya vali nena, ame ndi pate po peumbo ee. Penondje okwa li e udite etumba. Meumbo okwa dja mo nokuli, ye etemba okwe li pa oshapi, ndele te li lyata nawa a finda kombaanga yakula yaFNB, ta nane ko manga oshimaliwa shi fike pomayovi avali, natango ta nane ko vali oshimaliwa eshi a hangwa e litumina mwene kongodi, nokudja opo ta i a finda pomahooli opo kapana service opo a wede mo omahooli oshimaliwa eshi a pewa kuina. Omumati nande kwa li e wete kutya omahooli otae uya metata ka li e na ko nasha. Hano okwa tula mo ashike aa kwa tiwa oo na tule mo, ye ote li lyata nokuli a finda koClassic Lodge. Ekondobolo okwa li ngaho la tokola kutya nena otali apa itali ka ulika kutya nande oli na oimaliwa, hano otali ka denga ashike ongobe nokatana, tali kala la fa inaali mona sha. Elalakano okutula ashike omadiladilo ponhele ngeno. Eshi a fika, ookaume kaye konyala aveshe opo e va hanga nale. Nao kwa li inaa fika okwa li ashike okanangula kaye opuwo. Omumati okwa ninga nokuli okwa ningina nokuli meni ndele ta lande manga oukongo ve li vavali venima lokomuthiya. Fimbo eli, ponduda apa kapwa li unene puhadi, onghene ovamati okwa li ngaho tava pomola ashike ongobe yavo nokatana va manguluka. Konima ngaho yefimbo opo ponduda pwa hovela okuhada nokuli. Ounona voukadona ava va djala oufulukweva va xulila koxulo yomatako, hano va djala outamutuyashe noufulukweya vomumati vomumati keuka, fikama inda mondjato yoye. Ou woye mukulu mu dimbwa vo keemhadi tava tula ko eenghaku doikapute okwali lela tava monika keshe mokolonela yonduda oyo nokwali tava hongolola lela keshe ekanda lili monduda. Penondje efimbo eli naye okwa fingala kanini hano naashi kwali ta tale oukadona ngaha yee ta nu epunyapunya okwali e wete ta dinikwa no nomumati okwa hala nokuli oku liulika kutya ye okuna eembongo. nokwa tokola kutya ita nu vali noipunyapunya ei yombilixa a fa omusoona. Oshimaliwa ihashi holama, onghee nee omumati okwa tokola opo e liulike nokuli kutya ye oshike. Ekanda ola hovela tali lombwele vakwao omautano tali ti, Nee, eshi itashi shiiva ndi kale handi nu oipunyapunya nda fa omusoona kaa, nounona vaye ova tala nge. Paife ngaho onda hala tu nweni omakende oovene, woo noho opo omufika shapo ongeenge ehe mo monduda omo. Hano paife ngaho onda hala tu nweni oJameson's Reserve ile oHennessy ile ile nye omwa hala okunwa shike hano? Omwa hala okunwa shike hano eendjala onye? Aiye, ohandi lande ashike aeshe opo ndi mu ulikile kutya ame omedi, handi lande omalodu itaandi wedwa nda fa omavaya. Kudja nena eli, nande omwa ka mona nge poima nena, ngaho otashi ti kutya omwa mona oshimaliwa. Vakwao fimbo Penondje ta popi ngaa, vo otava otava teya ashike oindjola. Omumati umwe mati, hano koume uh, koume ka kopofingo kaPenondje, ngeenge nena wa kumu Penondje, nena otashi ti kutya owa kuma Mati, hano pokati kavo okwa li totile po omeva. Hano Mati okwa tameka ta yolo mokule ye ta nyamukula ta nyamukula Penondje a fa te mu penyata hano ta ti, Ah, Penondje, Penondje ove osho u li ngaho. Ngeenge wa kolwa alushe oho kala ashike to linomo. Ku wete eshi wa hala okututuka nokuli? Hano to tuula ovasoona ovo ove ngoo ondjala yoovene ile oto tilifa lyelye ehe ku shi koume? Owa dimbwa omafiku enya eshi we tu lombwelele edalo loye ndele fiyo okeluwo eli mbela ino dalwa? Ile u kongo nee ava wa eta apa vavali ava naame handi dulu oku va tula po nande vatano. Ovo nee tave ku popifa ngaho. Ove teelela manga mani, ku na sha. Teelela xokulu Nasifafa ou he ku fyuulula a fike. Ile mbela oumaliwa ava ho kala to litangele vefyuululo laxo, mbela ovo va fike walye nee eshi ihava fiki? Nye nee ngoo va dja tava kolomwa ngodi yamunghama. Shi ito tu tilifa, omalodu monduda omo omo e li, ito a mane mo shapo okandjato koye oko taka pu. Shitiwa, oHennessy ile oJameson oto i lande nashike nee? Oushi tuu kutya oi na ingapi? Penondje eshi Penondje efimbo eli okwa li e wete a dinikwa. Ye nomukalo oo okwa li ashike nokuli ta hongaifwa opo a xwame. Okwa kala ngoo manga a mwena ye ta tale Liinea waye noku mu pula kutya ye ota nu vali shike. Liinea okwa ti ye ota nu ashike eshi tashi nuwa opuwo. Sha ashike vati shihe fi epunyapunya. Konima ekanda ola nyamukula vakwao nondaka yodino, unene tuu la yukilila Mati tali ti, Tala ove Mati! Kudja nena ufana nge tate shimaliwa. Ngeenge wa mono nge nena ngaho otashi ti kutya owa mona oshimaliwa, hano ohandi uya ndi ku ulikile kutya ame omhedi yoovene nghi fi matyatya kaa. Ekanda eshi ekanda la dja apa, ola ya nokuli la finda komalandifilo ndele tali pula opo li pewe ko omakende avali eJameson noHennessy imwe, ndele natango ta weda po vali ekende limwe loJägermeister, ta lombwele natango omulandifi opo a wede po oundooxa vouCoke, eeOrange juice mbali, mwa kwatelwa oundooxa veeRed Bull oshoyo omamanya omeva ile omakuma omeva. Konima okwa yandja okakalata kaye kombaanga ndele omulandifi ta denge oimaliwa yaye. Omaume aye eshi a mona Penondje ta tenheke omakende kombada yotunubaanga okwa li va tila. Nokuli nandi tye ashike onhingo aishe okwa li ya mwena manga nova hovela nokuli tave linongofolele hano tava ti, Uh, ta! Penondje mboli naye oshikombo vamwameme ndishi omuli ashike apa tamu ti exit oye oshikombe oshikombo. Taleni omalodu aeshe oo e li koshikondobolo. Ou ho tila, ito tila vali, osho David a popya. Omumati umwe Andrew naye ta nyamukula ta ti, Heeno, omukwaita oku na okukala a mona oimaliwa yefyuululo laxe mutu. Omulumenhu oo natu mu tileni. Osho osho handi ti kutya okaana kange take tu ifana, take tu ifana, take ifana nge koningo ndele vati nandi uye nde lilongekida opo ndiha ka dengwe kekende meengolo mboli oshili. Outya handi kolwa nena. Osho Makanda a kala taa popi manga Penondje ta, ta ende nomalodu a finda poshitaafula shavo. Penondje ta ingida vakwao nodino ta ti, Ashike eshi itashi shiiva ndi kale haame handi shingi. Ndele ame handi molola ka. Hano ame handi futu, ame handi tumbu omalodu. Omanga nyee vasoona nye mwe lixukata ashike. Hayo ngaho dino oyo, kandi kwete kuninguluka. Vakwao eshi va, va uda Penondje a popya ngaha, ova dja ko nokuli ndele tave mu shakeneke. Keshe umwe monduda omu okwa li ashike a mana mo omesho mokutala oshitaafula shovalumenhu ava shaashi okwa li tashi tilifa komakende omadina akula e li po. Mats ou kwa li ta popi naye nghene a mona omalodu e fike apa okwa li a mwena a tya filu shaashi omakende e li ngaha vo omo ohaa numu ashike outota shaashi ekende loovene okulinukila ote li tila. Shapo ongeenge te e ke ya konga ashike keefitola shaashi kwinya oha kala ngoo e li xwepo. Keshe umwe okwa li ta tumbaleke oshikondobolo eshi, nokapwa li vali shimwe tashi popiwa shihe fi ashike okutanga nakulanda vo tave mu ula oshikombo. Omakanda ngeenge owa hange taa lande omakende ohaa kala ashike e wete ovalumenhu, sho osho tuu sha dja mounyuni wonale. Nande nee mounyuni mwinya ovalumenhu ava kwali hava futu omalodu okwali hava fimanekwa shaashi okwali hava monika koshilemo na unene okwali hava ifanwa omalenga nokuli ashike mounyuni ou wopaife ihava ifanwa vali omalenga ndele shapo otaku tiwa omalai ile ovanyengwi vomadilaadilo shaashi hao vali oulumenhu oo. Hano Penondje eshi e wete vakwao va tila eshi a landa omalodu ngaho, okwa li e wete oye oshiponga shaxuuninwa nokwa li lela ta popi pombada hano ta ti, Onde lineekela paife nanye vene omu wete kutya ame ihandi popi eshi ame ihandi dulu okuwanifa po kaa. Ame kwaame oshimaliwa kashi fi oupyakadi. Shapo ngeenge ava ndi li navo ovo ve na oupyakadi. Keshe umwe ngeenge wa mono nge, kudja nena ufana nge Mister Money. Ndele noho tamekeni ashike pafa nga ou to liifana ndi ku denge nefele moshipala shaashi owa ponyo shaashi owa popya edina lakula. Ondi wete kutya kudja nena eedola 50 odo odi na okuninga oshikombifo shange shokokandjuwo. Naau wa mono nda finda kokandjuwo landule nge diva. Nokuli mafiku aa onda hala okuekela po olwoodi lomudimbi hano pokati koGolf 5 no 6 yaPembe ondi na po imwe. Ei tai kala oshipatululo shakula shaNdangwa. Ngeenge opu na umwe nokuli u shii po omunhu e na ogolfa ta limo opo, mu yukifeni ashike kuMister Manyoku ame ndi longe naye. Itandi kala handi shingi oiviviti yootopi modoolopa vo ova fya nale. Ame onda hala oshinima eshi tashi kufa omunhu omahodi. Hano onda hala omudile woshiwana. Omaume aPenondje okwa li ashike a mana mo omesho a fa okatali va tala oikulya. Keshe umwe okwa li e wete kutya Penondje oshimaliwa shaye shefyuululo mboli shili sha fika. Natango ovanhu moningo omu okwa li tava tale omulumenhu ou sha yooloka. Vamwe ove na omesho a tilyana, vamwe ove na ondubo, po opu na ngaa ava ve wete kutya okwa pumbwa exungomwenyo, omanga ookalyamupumbo otave mu tale nawa opo ngeenge okwe linyenge nena vo tave mu shikulile ko vo va longe naye. Hano ovanhu nande kwa li tava nu haaveshe kwa li ve mu panda unene tuu eshi ta popi unene pombada. Nokuli vamwe okwa li nale tava ningi omalongekido vo va dule va teendele kamatyona enyete hano va hala ve mu fungule po nokangudu. Penondje ye ka li e na eshi e wete. Keshe shipala a tala okwa li ashike e wete sha kenyeka kehafo nokwa li ashike e wete oye ta tangwa. Oningo okwa li tai lafulwa shoshili, omakanda okwa li lela taa tula omeva meenhulo, vo tave lifaneke oixuna yongaho. Keshe umwe okwa hala okufanekwa naMister Money, vo tava tula komalungula eshi omumati ou te litange hano ta popi lela onanghali vokeulu opo keshe umwe e ude ko kutya kounyuni oku na oshikondobolo eshi sha toola ohambo nomaolo ayo. Omupopi umwe okwa tile, Omusooni iha kofa e na oshimaliwa, hano manga ngaho ina pwa po naye ina kala omutumba. Oningo aishe okwa li tai tumbaleke Mister Manyou ta futu omalodu a fa a twifa omata. Nokuli paife okwa pula onduda i edile ndele keshe ou e li meni ta pewa eshi ta nu. Ngeenge okwa mane mo na denge ashike okangedjo ye ta ifana Mister Money. Oclassica elaka dayo pashe ngeno okwa li ngaho da umbata ashike kaku na ekende li li kolaka oko inaali lolwa fiku olo shaashi nena opu na omukengeli. Penondje a shendja edina laye hano keshe umwe paife okwa li ashike ta koloma Mister Money. Omaume okwa li a ninga ahapu. Nakeshe umwe monduda omo okwa dile mo ta popi ashike edina lomulumenhu ou. Ounona ava voukadona keshe kamwe okali pomudingonoko opo okwali taka tale omulumenhu ou nomesho noumesho vohole, hano keshe kamwe otake mu lampe ngaho ko ka ninge omundilo wongula wopekolo lako taka hokele. Oludi lameeva kali hole pondjala, hano oli hole apa pwa nyika nawa. Nokuli ngeenge pena ondjo okwa i pondje nena okuna ashike okushikulilwa po koludi laEva eli eshi la hala okulya ko shalo kekanda. Hano keshe kamwe oka hala ngeno ka enghene lwoponho yekondobolo. Tuulikefo keumbo oku li ko a limbililwa. Hano okwa li kudenga kudengela omona ndele ongodi itai kufwa po. Eshi ngaho natango a ka dengela ko oshikando shimwe okwa hanga ongodi ya dimwa nale. Hano ekondobolo okwa li li wete tali ningilwa nai kuina. Omukulukadi okwa li a uda nai ngoo kanini komwenyo okulipula kutya omona oku li peni mokati komaufiku ashike shaashi omumati okwa fiya ngaho e mu lekela okwa li ngoo e wete kutya mutu pamwe inava mana diva mutu ota nangala ashike. Hano omukulukadi okwa pata peumbo ndele ta nangala omanga kwinya Mister Money ta lafula oningo yaye. Ya, omufimanekwa oshitukulwa shetu oshitivali opo twe shi xulilifa po. Ohatu yandula noshitukulwa oshititatu. Oshitukulwa oshititatu, oningo okwa li tai lafulwa. Odungu okwa li tai dengwa moshili, naava nee ihava kala nasha nena okwa li ngaho va ninga elao nokwa li tava nu lela nomilokotima, tava kotamene lela va fa oohandanghuti pondobe hapu kala omadepa. Hano tava ningi ngaho kutya apa nakufuta a kaila, vo navo ova kumwa. Penondje osho a fingala neenghono. Hano omulumenhu a kolwa ndele ita dulu vali nokuli nokufikama komaulu aye e li avali. Ookaume kaye voomati eshi ve mu mona a kolwa ngaho, okwa li tava yolele ketayoo hano ve udite ombili. Ovanhu vamwe otava tameke vamwe ova tameka nokuli okumuula omalaka mai. Maati eshi a mona kutya mboli shili Pelondje okwa kolwa lela a pwa ko, okwa ifana kaume kaye David pokakololo konduda ndele tava tameke okulinyika komilungu. Hano nghene ve nokukufa mukwao eembongo, hano va hala va twale Penondje kokashina vo veke mu veke mu nanife oshimaliwa. Maati okwa hovela ta lombwele David ta ti, Mumwameme, elaya olo Penondje ola kolwa nai, ou li wete ngoo ndishi? Keshe eshi wa i po to pula e shi ninge nena ote shi ningi ashike. Osheshi hei dilaadila? Okwa ti ounyuni waekongole ku ye mukweni te litoola po. Hano paife onda diladila opo ashike tu mu heke po ndele hatu mu twala motuwa opo e ke tu lombwele onomola yokakalata kaye kombaanga fye tu ye tu ka nane ko oimaliwa nokuli ngeno okwa li ongodi yaye kai li koshinona osho Linea ngeno hatu i kufa ko ashike ndele aishe hatu i litumine kongodi yange. U li pomeva okunwa, nongeenge owa efa omhito i li ngaha i pite, nena ku na vali fiku u i mone. Ye nima oo ota ka twikila ashike okututuka opuwo. Hmm? Omufimanekwa. Mati, kaume kopofingo kaDavid, ile okutya kape nondje. Oye une ta hala okukela mukwao omupanda apa. Okwa hala a ka tale koimaliwa oyo tete tai hepa ili kupe nondje oyo. Oyo ili koakaunda ile anditi kokambo kombaanga kape nondje. Hano okwa li e ke i tale ko nee nakaume kaye. Mbela otashi piti ngoo nee? Kwa li nee shi nondje a kolwa nale ngaa vati eli ke na neenghono. Omufimanekwa okatendo ketu kotete opo ka xulila po. Oshikando tashi uya ohatu ya tu twikile noshitukulwa oshititatu. She tu pwikineni kutya osha humbata lela shike. Oixuna omo nee haka longwa mo ovamati va ka tala ko oimaliwa yavo. Oinima inene ya ningwa kuMaati, kuDavid ndee naPenondje. Ya natu xulileni napo. Ou a hala okambo aka ilo full audio ei dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa popya naAlex Johannes ngaho. Tangi unene omufimanekwa.